NSC-mut tikilluaqqigitsi, aajuku unammisut maannakkut malinnaaffigisagut tassa Pan Am 2018-imi normu 9-nngorniuttut Peru qaqortunik kiatillit aammalu Colombia tungujortunik kiatillit. Immikkoortuat aappaa aallartilluinnalerpoq, tamarmik 15-eraaqqapput immikkoortoq siullermi. Taamaammat assut pissanganarpoq. Arnarissooq illersukkatit Colombia imaluunniit uanga illersukkakka Peru ajugaassanersut. Kinamita cappuccinonassava? Ja. Kisianni ilimanarpoq Colombia ajugaassasugut. Tassa aamma ilimagineqarnerugaluarput uani unamminermi ajugaanissaa. Ja. Kisianni Perukkut akiuulluartorujussuupput. Aamma Perukkut målimiittua assut assiillattaarami. 100 procent arlallit assernikuuaa. Immaqaana matu, Iigaq 2, Iisaaq, Iigaq 1-iugami, Iisaaq Olsen kalaallit målimiittuat. Ai, aamma aajinga isiginnaartut akornanni takoriataarpara Jakob Larsen, ukiorpassuarni aamma kalaallit landsholdinik arsaqataanikoq. Suu, ataasinngorpaminngaanniit håndboldskulertitsissusaa maani Nuummi. Aap. Meeqqat 120 NSC-mi hallinilu allani håndboldskulertartussaamik. Periarfissanikkaluarput Peru kisianni assersorneqarluaramik atorluanngitsoorpaat. Iserteriarutsigu Colombia. Qaa assut. Ja, ala. Forsvarit asserluaramikku. Nummer 11 torrallavillugu isertitseriaraluarpoq. Sinaaninngaanniit Colombia arsamik aallartitseqqipput. Tassa Colombiakkut silataani isertitseriartartartik nummer 5, Santiago Mosquera, amigaatigilaarpasippaat. Ukua tassa pulaniartoqqaartartorujussuugamik. Ai. Torrallavillugu nummer 33, Fernando Buitron. Peru siuarteqqillugu. Ai, ja. Qaa, Colombia assut akummattariaannaavus. Aamma torrallavillugu titarnerup killinganut. Nummer 14, Colombia. Appakaassimasumut nummer 14-imut. Christian Piñera. Soorlu aatsaat isertut ilaa. Ja, titarnerup killinganiittartoq. Taanna saamiugami. Imaattoq assersorlugu. Nalunarunalaarpoq. Sungiusimasaminngaanniit killormut. Illuanut. Ja. Soorlu immaqa tuluinnaani biililerluni. Aportaavoq. Aportaavoq. Peruminngaanniit. Immaqa arsaq ilipallannginnami arlaatigut imaattorsimasinnaagaluarpoq. Aap, titarnerup killinganut. Ja. Torrallavillugu tunniuppaat. Cappuccino naammalereerpara. Colombia målimik ataatsimik siuartillugu Daniel González aappassaani isertitat isertippaa. Titarnerup killinganut aamma assersuigunngaakkaluarpoq ilaa. Naamik ajatsittoruna. Suu. Situation allaalaarsimasuuppat straffemik immaqa kinguneqariaannaagaluarpoq. Ai! Ui! Ala, periarfissaq marluk annertuut illuani. Målmandigeqigatta. Naamik, overliggeriluuna stolpilu. Takussavarput uani, siullermik qulaatigut. Taava una stolpi. Tassami målmand Ja. 17-16 Colombiamut. Op. Ja, ai. Tikissimaneqanngilluni, aap. Ingerlaannaq illuatungaanut. Peru. Tommy aappassaani immikkoortup aappaani, ja. Fernando Buitron. Sisamassaannik isertitsilluni. Unammisut naligiitileqqippaa 17-17. Minutsit sisamat sinnilaarlugit immikkoortup aappaani ingerlanneqareersoq. Suli tassa naligiittuarsinnarput. Ja. Malinnaatippassi. Colombia. Aap. Titarnerup. Ai. Målmandi siaasi. Utersaarneri, ja. Periarfissarpaaluit, ja. Yes, Colombia 18-eraarpoq. Nummer 11, Sergio Bermero, isertitani siulleq isertikkamiuk. Sakkortuneramiuk iserteriakkani. Aamma sakkortoorujussuarmik ajoraammat, ja, nummer 15. Arsaq inissilluaraangamiuk isertittaraluarpaa. Ei, målmandipajupput. Iigaq. Tassa toortippaat. Imaluunniit iigaanani matoq. Ja. Aana arriitsinnaanera takussavarput periarfissangaatsiaq. Pissinnerani ataatigulaaginnarsimaguniuk. Aamma assersimassagaluarpaa. Aa. Balanceqarpiarnani isertitseriaraluarami Sebastian Restrepo målmandimut ajornartorsiutaavallaraarnani. Arsarneq sukkaq. Ja. Ulapittorujussuupput tamarmik. Imatut anersaartarnissaminnut piffissalerneq ajorput. Ila, ajugaarusumut. Ja. Kisianni taamaakkaluartoq aamma holdimut iluaqutaasarpoq anersaartulaarnissaq. Aajuna Colombia sungiusaasua dommerimik apersorpoq. Aamma isumaqataasimanngitsoq arlaannik. Nummer 9, Colombiami. Sebastian Restrepo. Uani takussavarput arriitsinnerani. Aap, uani. Talia. Imaluunniit arsaq. Attoqissalaaramiuk. Ja. Arsaq. Straffe. Straffilerput. 3 meter sikkaqqaarsimagunaraluarami. Straffe, nummer 29, Peru. Giancarlo Trelles, isertillugulumi. Tungaanut, arsaq tungaanut aallareeraluarpoq. Ja. Målmanderput Juan Henao. 18, 18. Aap, ui. Soorlu. Ja. Aamma soorlu. 2 minutsersimasinnaagaluarpoq ila. Ila. Tunuaninngaanniit assut nusungaatsiaraluarpoq. Kisianni nukittoqigatta soqutigivallaarnagu. Arsaq isertipparput. Ikinnerummata. Kiavatsigit. Amerlanerunertik atorluanngitsooramikkit ulapinnermut Perumiut. Uagut nunat kiattut feeriarnikuugaangatta nillataannguamik angerlarluta iluarusuttarluta, uku aqaguagunnguakkut immaqa angerlarunik kialaannguamik iluarusussapput. Ja, taamaassapput. Aap. Assut arsariaasiat taamatut qanoq oqassaagut. Nærkampini taasartagaa amerlasoorujussuarnik peqartarpoq. Suu. Soorlu immaqa nunatsinni siornakkut Norsaq HC-kkut ila. Aamma tassami angisoorujussuartaqanngikkaluarlutik. Taamatut nærkampeqattaarlutik finalini annguttarput. Ja. Målimiittup asserluikkamiuk Peru. Corpus. Tassa Peru målmandiminnik annermik ila malinnaarujoorpoq arsarpaalussuit asseqattaaramigit. Koopu. Juaa Koopu. Procenti pigisuugutsigit qaffasingaatsiarunaraluarpoq ila. Tassa. Juaap Koopoqattaaramigit. Taama oqaatigisariaqarpoq. Ila. Peru periarfissarsiorput. Soorpallarami. Uteriittorujussuullutik pulaniarsarisarput. Assut dommerit imaattorniaqattaarpaat uku. Sunnerniaqattaartorujussuuaat. Ai! Niaqquminik asserpaa. Niaqquminik asserpaa. Ajugaarusumut. Tassami. Niaqquminik ilannguppaa. Oqarfigigakkit ajugaassasut, ajugaasariaqartut. Minutsit qulingajaat sakkortuaappaani ingerlareerput. Colombia 19-eraaqqallutik siuaqqapput. Siuaqqagallarput. Peru 18-eraaqqasut. Ai. Ingerlatiinnarsimasassaat talerpiugami. Ilaa. Taakani, ja. Aamma ilaanni piumamut eqqarsarluanngitsoortarami assersuinerminni. Aappi. Uku aamma stressilerput Colombiarmiut. Overtrådt. Overtrådt, ja. Dumatrådt. Uippakajaarput. Ja. Assut. Aap, yes. Nummer 11, Colombiami. Sergio Bermejo, isertitaa siulleq. Ii, målmandeqaaq taama uagut aamma, ai, ajunngisaaleruttorlu. Nuannaarteqqaalaarlu. Aana nummer 8 målerami nuannaangaarami natermulikarpoq. Ja. Takussuarsi. Arsaq iserteriarlugu, aamma utilernermi. Ulikariarluni, aamma ulikariarluni, aamma ulikarlugu. Uani ersinngitsoorpoq. Perusisoq. Målerami imminunnguaq quttasertippoq. Joo. Yes, 19-20. 20-raaqqavugut Colombia. Uagut Peru 19-eraaqqasugut. Ai, inissarujorujorujussuaq. Illuanut aallarsimasuuguni. Allorpallaarpoq. Dommerit oqaloqatigilaarput sunarpiaq. Advarsel 3 meter immaqa. Kast. Osso. Hallo. 3 meterin ungasitsiussaalluni qanittuararsuarmukaraluarami. Ila tigummineqangaatsiaraluarpoq. Ja, nummer 9, Sebastian Restrepo. Dommerit ullumikkut eqqumiillilaaqattaarput. Ai, angummateqqippusi aasiit. Fernando Buitrón isertitami tallimassaa isertillugu unammisut naligiissileqqippai 20-20. Angummateqqippugut. Ukua Guatemalarmiut arsaqarnatik aalanerusuugunik. Yes, tassa. Perormiut avissaaqqanermi imminnut. Taamaakkami periarfissaq taamaattoq takkuttarpoq. Daniel González isertitami pingajussaa isertillugu. Colombia 21-raartippaa. Taakani assersorniarnerani kinaatigut attartorunaramiuk. Tamakkua 2 minutsinik naleqartaraluarput. Suu. Peru naligiinnissaminnut periarfissarsiorput. 20-raaqqallutik, Colombia 21-raaqqasut. Ui. Målmand toraanni. Ai, inga isuani. Ai. Kingusinarami ila tripleqqaarluni. Ja, ilumut. Kusanaq. Aamma. Ja, nummer 8. Nummer 8 imminut qujaginermi imaat ulikaqqilaqqaartarami. Ja. Måleriarluni. Aana aqqiitinnaarni immaqa takussavarsi. Takussavarsi. Quttaserpoq. Ja. Yes, isertitani tallimassaa isertillugu unammisut naligiiteqqilerpai. 21, 21. Oi. Nammineq ilisimasinnaagaluarpoq siullermik kisianni aamma tunniussaa aamma ajunngilaq. Perormiut immaqa tulaamilaartuugunik, putoortittorujussuanngoqqagami massakkut. Ja, assut siuarfeqqangaatsiaramikkit. Aamma. Assersuinerminni imatut nikerartitsivallaarneq ajoramik. Assersuineq ataasiinnavik unammineq naapajaarlugu ingerlattaramikku. Ja. Taamaammat aamma akeraasunut periarfissarfiunaraluarpoq ila. Tassa. Periarfissaq. Unammisaannut oqinnerusarpoq taamaammat nalunagu unammineq naallugu qanoq assersuissanersoq. Imatut nikerartilaarlugit unammiuminaannerusaaraluaramik. Ja, tassa taamaappoq. Taktikki aamma pingaaruteqartartorujussuugaluarpoq. Ai, ala. Annaangajavippaat pisariaqanngivissumik. Aa, Colombia iserteqqilaassagaluarpaat. Ulappusertooqataagamik. Ila. Tassa taanna arsap natermut tutsilaarlugu eqqarsarluaqqaalaarnissaq. Uani amigaataagami unamminermi. Ammaanerit amerlanerpaarujorujorujussuit nummer 9-minngaanniit, Colombia nummer 9-aninngaanniit, Sebastian Restrepominngaanneertarput. Presserisarami assersuisut tigusaralugit. Aamma assersuisut eqqummaariffigilluaramikku Sebastian atorluartarpaa. 23-raarpugut Colombia, Peru 21-raaginnaqqasut. Ataasertut anisitaavoq Peru arsartuini. Anisitaasussaannguisoq nummer 21, Perumi. Nummer 19. Nummer 19, Servilio, Carlos Servilio. Minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq. Ilumut appakaanniarnerani atiptoorpasikkamiuk. Oj. Maanna. Aa, assiillualaavaqattaarpoq. Colombia, una isertik. Aappaani aamma. Tuugunikku. Yes. Ja. Ka, cappuccino naamarujoriga. Nuannanngitsuaqqamik isertitseqattaarpoq. Colombia 24-raarpoq. Peru 21-raarpoq. Team timeout Perumut. Tusaalaassavagut qanoq oqaaseqarnersut. Otra vez. A la mierda con su doble pivote, ¿eh? ¿Ya? Chao. Preocúpate de defender, estás bien en la mixta. Va bien, porque has cortado. Necesito corte de balón y el contraataque. Si Diego o el que sea viene aquí, esto huevón, la indicación del técnico, sacar rápido. Y en el balance estamos cagados porque le están dando superioridad numérica. Entonces, si Diego, si ellos sacan rápido, Diego tiene que quedar a defender. No hay otra. Este huevón cuando se queda a pivotear hace cortinas aquí, no lo están aprovechando. Miren las cortinas que hace cuando él queda. ¡Vamos! ¡Eh, huevón! Dale, levanten la cabeza, huevón, que esta hueá todavía se puede. Dale, carajo. Hay tiempo, hay tiempo, vamos. Tres, dos, Perú. Nuannaartitsineranut tamaanga killeqartaraarpoq. Colombiakkunnik. Suu, una kukkoqattaarnertik kontrani naleqaqattaartoq, taanna eqqartorpasippoq immaqa kukkusaqattaarnertik unitseqqussimassavaat qularnanngilaq. Suu, aamma, ja. Akisunaramikku. Minutsinni marlunni anisitaasoqarnertik. Yes, 24-21. Perormiut aamma arsartuat angajaalaaq. Aatsaannguaq takusarput atia eqqaamanngilara. Annersimarpasikkami peqataanngilaq. Anginertakasaa stregiusannguatsiarpoq. Immaqa aamma amigaatigilaarsimassavaat. Assut tusiakkami. Målimiittortik anisikkallarlugu arsartumik ataatsimik taarseqqavaat. Perup anisitaasoqarallarnerani. Målertussaassapput. Oj, aamma, ala. Ala. Målimiit annaassittualaarukkaluarpoq, uani arriitsinnaarneq takussavarput. Siulleq assaramiuk, aana. Soorlu una overtrådtingajakkaluartoq ila. Ila. Taanna taamaammat naammagittaalliugaluarput. Yes. Giancarlo Trelle. Pingajussaani isertitsilluni. Peru 22-artippoq aakani. Peru arsaq pissarsiaringajavikkaluarpaa. Arfinilinngooqqipput Peru. Aap, aamma. Ai, straffe. Soorluuna straffe, ja. Iluatigoorluni asserpasikkamiuk. Ingerlatiinnagassani taamalu. Ja. Målmandersi kårpuutigisoq. Tassa, Johan taamaappoq. Korpus. Immaqaana straffemi nannialaraa. Kårpulerpaa. Taamaanngilarli Sebastian Restrepo isertitami arfineq-pingajussaa isertillugu. Colombia 25-artippaa, 25-22. Minutsit 12 sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput. Naammappoq målinik sisamanik taakku minutsit kingulliit ajugaagutta. Aamma chanceiunngivissumik måleriartoramik. Suu. Ikioqatigiilluariarlutik Perormiut iluatsitsisaraluarput. Ataasiakkaarpallaaleraangamik arsaq annaasaqallaalertaramikku isertinngitsooqattaarlutik. Namminerlu arsaq ingerlappallaaleraangamikku. Assut kontrani isaatitsilluarpoq nummer 33. Arfinilissaa isertitsivoq. Ja. Fernando Buitrón. Kontrappaaluit. Taamaappoq. Fernando. Målit marluinnanngorput. Colombia. Ai, aamma. Aamma. Ataasiinnanngoriaannaavoq. Naa. Naa. Soorluuna. Naa. Oi. Soorluuna siggarsimasinnaagaluartoq ilaa siullermik. Ja. Fordelertilaarlugu. Colombia team timeouterput. Immaqa ulupippallaarnerat aamma annikillisilaarniarlugu. Ilaa. Ja. Saalaartigit qanoq paasisaqarniarnersut. Escúchame un poco. Vale, jugamos, jugamos. Pivote aquí. Bloqueo aquí. Tacho, tacho. Vamos a hacer algo aquí. Vale, y este se viene para acá. ¿Vale? ¿Vale? Estamos. ¿Eh? Estamos. Escuchad un poco. No regalemos la bola, ¿eh? No regalemos la pelota, ¿eh? ¿Estamos? Vamos, vamos. ¿Sí? Tassa taama ajornanngitsigaluarpoq dobbelt krydsilaarunik sinaani. Ja, periarfissaq takkuttussaassaaq. Bakki fløjillu akornanni inissaq, appakaassinnaanngikkunni bakki taava fløji pinngitsoorani. Tassa. Frissoq. Perormiut assersuinerat sassasissorujussuugami avissaartikkuminarpasittorujussuulluni. Ja, tassa taava sungiusaasortut naalallugu taamatut ingerlatitsipallukkunik. Iluatsissinnaagaluarpaa målini aap, aana krydserput, aamma taava krydsertussat, ja. Nammineq, værsgo, ja. Motorvej. Sebastian Restrepo, qulingiluassaani isertitsilluni, Colombia 26-aartippaa. Assersuinertik eqqartukkajunnut ajorpaat ukua time outeraangat. Ja. Uffa pingaaruteqartigisoq aamma assersuisut inissisimalluarnissaat. Colombiarmiut ullut siulliit målmandingaatsiarsuartik isersimatittaraluaramikku ullumikkut soorlu isinngitsoq. Ja. Aamma assiilluataavittaraluarpoq taanna målmand aappaa. Målmand eqqoqattaramikku. Kasuumi siumut sinaanut. Ai, straffe. Angumeriunaramiuk suli pissinnginnerani arsaq. Pissinaqangattalaalaalaar takussuat. Aa. Ala. Ala. 26-23, 20 minutsit ingerlareerput. Målinik pingasunik siuaqqavagut Colombia. Finni Polli Peru. Finni suli. 23-raaginnaqqasut. Ai, isuani. Isuanut aamma tunniussimasinnaagaluarpaa. Aap, torrallavillugu tunniuppaa titarnerup illinganut. Christian Pineda. Isertitami aappassaa isertillugu. Columbia 27-raartippaa. Finni, angutimmara ussersorfigilaareerniaruk, cappuccinolioqqullugu. Ja. Pilliliivipputit. 9 minutter, fire mål. Aa, suli. Peru suli periarfissaqarpoq. Kisianni taamaattunik isertitseriartassanngillat. Ja, tassa kinguariaramik. Ja. Arsaq iserteriaqattaaleramikku imatut ikioqatigiikkunnaarlutik. Illuanili aamma assersuinertik. Perormiut iluatsinngitsooqattaarlu. Sebastian Restrepo isertitami qulissaa isertillugu 28-raartitsivoq. Sunaana immaqa paarlaanerlutik. Mianersoqqussummik soorlu nittaavigineqassasoq. Ja. Sungiusaasuat. Peru. Sungiusaasuat. Aamma taalliorsimarpasikkami uani isertitsereernerani isertitsinngimmat immaqa ajunneqarsimanera. Aamma taalliutigiunaramiuk. Kisianni aamma aappaatigut kontra periarfissaagaluartoq. Tassa una unammineq naappat Costa Rica aamma Canada unammisussaassapput. Femminngorniunnissamut inissaq. Anguniussutigalugu, ja. Anguniussutigalugu. Nalunaaqutaq tamarlunut taakku aallartissapput, taava nalunaaqutaq sisamanut Guatemala aamma Uruguay. Nalunaaqutaq arfinernut Chile aamma Brasilien. Aamma isertitseqqipput. Tunniuttuusaariarlugu Alejandro Restrepo. Isertitani siulleq isertillugu Colombia 29-raartippaa. Team timeout. Peru. Peru. Periarfissaq kingulleq atorluarniarsarilerpaat. Unamminniarnerminni tusaaleraatigut qanoq oqassanersut. No quiero ver a Eduardo en mixta, ¿eh? Te quiero ver a ti, ¿ya? Tú aquí, Eduardo acá. Porque tú tienes más condición en el tema defensivo individual. Escúchame, Restrepo está cansado, yo también. Él tiene más aire, yo puedo cortar el pase al otro que es su hermano. Ok, ok. Pero no, acá vas tú, ¿ok? Tú vas aquí porque la defensa individual, tú estás mejor en defensa individual y él es mejor en corte de balón. Al medio. ¿Entendido? Al medio. Dos cosas. Tú no te transformes solo en pivot, sino uno de tus dos laterales. O sacar al avanzado. O por último, juego, saca al pivot y listo, a pegar. No podemos perder más tantos balones. Vale, vale. Ahí, hay que rotar tranquilo, equipo, cabeza frío. Assersuinerminni ajornartorsiukujutigalutik allat eqqartunnginnamikku arsaq isertinniarnissaa ilaa. Taamaakkami. Tassani malunnarpoq immaqa aatsaat misileeqqaarnera taamatut unammersuarnermut angisuumik peqataallutik taamaammat. Immaqa ilinniartorujussuupput. Ja. 23-29, minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit unamminerup naanissaanut sinnerupput. Periarfissaqarniarunik uani isertitsiniartariaqarpoq Peru aammalu immaqa kontra arlallit pissarsiariniartariaqarlugu minutsini tulliuttuni. Ungasippallaartuminngaanniit misiliigamik. Ai. Ala. Periarfissangaatsiarsuaq. Thomas Ortiz, nummer 15, isertitassatsiarsuani. Tassa uani unamminermi suli isertitsineqannginnami. Taateraat kisiissoqoriarpai. Anisitsiniaalukkaluarpoq. Ja. Assersuisut. Tassa Colombia nummer 9-nngornissaa. Qanilliartuaarpoq. Ja. Oj, qanoq iseriataaraa. Ja. Kusanaq. Nicolas Ceballos. Eqqumiikkajaarsuarmik. Aana, takussavarput. Skuuilaannguarlugu. Ja. Uf. Ingerlaannarlu. Sebastian Restrepo. Aqqanilissaat isertitsilluni 30-raartitsivoq. Aqqanilissaanik isertitsilluni. 30-24. Minutsit tallimat sekundillu. Poorut amigaataapput. Oj. Assersuippat. Colombiamiut. Colombiamiut aamma perormiuninngaanniit nukittunerulaartukasiugamik. Ja. Ai, ala. Ala. Anginerullutillu. Nå. Fællesinnaantakussaaput. Uani. Tunniunneqartoq. Aporamiuk. Peru periarfissarsiorput. Tigummiami Colombiakkut. Oj! Ja. Anføreriata nummer 83 2 minutserteqqugaluaqaa Colombiamiut arsartuut. Aajuna sungiusaasuat. Natsini marlunni missersuaraluarpoq. Kiisami målmand angisoortaa iserpoq. Julian Villa. Assilerpaa. Ai, ja! Perukkut. Skidt. Ii. Angisoorsuup isernerani immaqa tupannermut. Perumi. Uniortoorpoq. Kisianni tassa Perumiut ukua straffillaqqinnerpaajunngitsut. Ja. Aamma immikkoortumi siullermi uniorujussuarpaa straffitsiarsuaq. Allarpallarami, ja, aajuna. Frikast. Appakaakkaluarpoq. Ajornanngitsuararsuarmik, ja, Colombiamiut periarfissat pissarsiaqattaarpaat. Santiago Rios. 31-24. Ja, målerpaalunngorput. Uani minutsit kingullerpaalunni Peru assut ajornartorsiutigamikku ilumut appakaanniarnit. Aajuna appakaakkaluarpoq. Ja. Nummer 3, minutsit marlunni. Tamarmik siuarpallaaramik. Ja. Colombiamiut ikiortissaqannginnami nummer 3. Takussavarput. Tamarmik siuaqqagamik ilai. Takussavarput massakkut iluatsitsinerussanersoq. Ajunngilaq iserniarli. Ja. Nummer 9. Carlos Trelles, altså. Trelles. Trelles. Maldonado. Uani aamma allaqqavoq. Minutsit marluk sekundit 30 taamaallaat amigaataapput. Målinik arfinilinnik Colombia siuaqqavoq. Taamaallaat oqaatigereersinnaavarput nummer 9-nngorpoq. Colombiakkut Peru nummer 10-nngorluni. Isikkamini attorpaa, ja. Ei. Torrallavillu. Nummer 15. Thomas Ortiz. Nummer 15, Thomas Ortiz. 32-25. Ei. Peru Sydamerikarmiut, ja, arsariaasii assut qanoruna. Sanimut ingerlallaqqittorujussuupput ilaa, ja, assut nikeriallaqqittarlutik. Oj. Seeqquminik annerpoq. Ja. Nikittoorpoq immaqa. Ajuissorpasippoq. Ja. Taanna Perumi nummer 11, Renzo Cifuentes, isertitsisuuvoq. Aana seeqquminik annerpoq. Diego Lopez. Ilumut appakaanniarnermini seeqqumminngikkunik. Ajuissimarpasinnginnami. Ja, aajuna. Aana. Qeritilaariarlugu. Ja. Nikuisippaa. Taava tassa. Suu, immaqa nukiminnik annitallaaginnarsimasoq. Ja. Ilaa. Tassa inatsisit nutaat malillugit taava normua ukua dommerit nerrivianni allanneqarput, taava saassussinerit pingasut iseqqusaanngikkallassooq, kisianni una unammineq naammassilereermat minutsit ataaseq sekundillu 30 taamaallaat amigaataammata soorlu angumereernavianngikkaat iseqqinnissaat. Ej, nummer 15. Overtrådt. Overtrådt. Nummer 15. Duma trådt. Duma trådt. Nummer 15 nukittunerulaartukasiugami atorluaqattaaraluarpaa assersuisunut qaangernissaanut. Peru minutsit kingulleq aallartittoq periarfissarsiorput. 26-eqaqqapput, kisianni Colombia 32-eqallutik siuaqqallualaavipput. Oqarsinnaavugut una unammineq ajugaajattuarlugu. Ja, ej. Ala, niaqquminik aamma. Asseqqippaa målmandiata. Nummer 16, Juan Henao. Ej, Korpo Maasi, Korpo qaa. Ej. Aamma Korportittoorpoq, nummer 2. Daniel González, arsaq scorerlualaavillugu. Illuanoorsimasuuguni periarfissaq anginerulaarsimassagaluarpoq. Taamaalillutik naammassipput. Ajugaavugut. Pilluaritsi. Qujanaq. Colombia nummer 9-nngorluni ajugaavoq. 33-eqaramik. Peru nummer 10-nngortoq Panamami. Taakkua 26-eqaramik. Angiinnaq tanneq qulit. Uku marlunut unammiussat piareeriarpata tassaasut Guatemala, Costa Rica aamma Canada maanngaanniit Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. It's gonna be a